Kantali l-innu Malti billi teqilbu bl-Ingliż. This sweet land home. Whatever. To this sweet country, the motherland who gave us its name. Hello, Maya. Maya, hello. Kaya. Sorry? Kaya. Oh, Kaja, sorry, peress li biddilt ismek għadni ma drajtux. Sorry. Nistaw neħdu ritratt. Sa toħodonna, please. I imagine she's very proud to be singing with you, an international star. Well, I'm also proud to be singing with her. I mean, I really, I think we're both feeling the same way about it, and that makes it really, really nice. Enti tista' tgħidilna daqsxejn il-messaġġ tad-diska jew x'rid tfisser biha? 7 days, fis-sens mħabba ma tevolvix 7 days. This is the night, it's something that's going to change your life, bażikament. U l-kanzunetta fuq hekk titkellem bażikament li inti kuljum għandek l-opportunità li tkollok li tagħmel bidla fil-ħajja tiegħek. U minn hemmhekk tkun għandek żewġ options, jew ħadħares lura, jew kellha ħadħares il qudiem. Allura jiena qed ngħid lin-nies biex iħarsu l qudiem u dejjem jieħdu l-ħajja bil-pożittiv hekk. Meta jkun qed il-bot minn xi ħadd, you feel the pain of separation. Ġifieri inti tħobb ħafna l-flowers. X'indu x'aqsam, le, minix green finger kif jgħidu. Peress li flowers on a rose. Petals propja, ma isek qed tgħid inti il-petali fuq warda li toħroġ minn bejn ix-xewk. Ejja lejja ħanurik x'inhi l-imħabba. Imma li ġdaħalt il-fjuri fis-song, ġifieri inti tħobb il-fjuri biex qabbilt il-mħabba mal-fjuri. Xkont għandaħal il-buganvilla, ma tantx rima ma tantx kett tajba, tajja għandaħal l-wart mela. Corazon. Corazon. Ta' mux tajbet najda laqqas. Le. Wanka diet nirnexxi l-inħaw, għajde. Per eżempju, hemm differenza bejn xarabank u xarabank. U inti qed tajda xarabank, corazon, menti suppost tgħidha xarabank, corazon. We are now going near Corazon. Ħanidħlu ħdejn Corazon. Kif tħossok l-ewwel net? Sissa kalma ħafna. Nippruvaw nżommu kalmi għaliex qed nieħdu pjaċir ħafna f'din l-esperjenza u qed nippruvaw nżommu sens ta' pożittiv. X'qed tara? Qed insaqsu daqsxejn domandi li mhux is-soltu, ġifieri f'temnija di li ħanqogħdu nsaqsu il-kantanti għax jgħidu l-kantanti fuq is-songs biss. Mela. Jiena nitkellem fuq ħafna affarijiet iżjed tajjeb trid. Mela bħalissa kif taf dan l-aħħar qed isiru ħafna diżastri naturali u hekk. Global warming and so on and so forth. Taħseb li dan qed jiġi ħabba l-polar shift jew ħabba l-acoustic shift? X'inhi acoustic shift, polar shift, mhux minħabba l-ozone layer qed isir. Inti taħseb imma li jistgħu jitranġaw l-affarijiet? Jekk ma noqogħdux nużaw l-sprays u hekk iva, suppost. Isma', kif qed tħossok illum l-aħħar ġurnata ta' Glenn il-King? Għalina meċċaj, ta' kemm ġi xi ħadd issa ħdejja u qalu li rawk tikbi, għalet tagħmilha daqshekk bi kbir. Min qallek hi? Wejja. Mhux problema. Bas naqtawha dil-biċċa. Imma li toqgħod tibki. Issa gawdejt ħadd pjaċi. Hemmhekk kien hemm tnejn sew ġew jgħidulna miskin marru ħdej Glenn għax kemm qed jikbi kont fit-toilet ħdejhom. Ġifieri ma jimpurtax għax jiġu minni rawk. Le, ma mhux vera ta' Zgur. Għax kont se ngħidlek ta' ħabiba, m'għandekx għabed qod tibki. Le. Inti taħseb li inti ddaħħaq? Ma ndaħħaqx xejn. Jien ferħan minni. U m'għandix ingerja xkelli sena nista' ngħid. Reġa' ħajibki. U ejja Glenn. Sissa minix fil-crying mode. Miskina tipprova jitħak. Isma' Glenn. Ħaddajjaqni klieta. How do you feel about it, the priest of the Azerbaijan and the West End and Malta as well? Wow, I feel really good. I mean, it's great. Where is it or would you like to bet tonight?
Xarabank u jkonna nerġaw nistidnuk għal-jom ma' Peppi jew ma' rest. Miħaj jew ma' l-camera person, tista' tażel. Peppi. So, even I seen it. Yeah. No, b'sibina. Yeah, I know. Still. I don't think it's funny at all, actually. Mela, f'Xarabank jirpreżentaħ Peppi, s-sena l-oħra stidinnik, kontem, dis-sena nerġaw nistidnuk. Is-sena ta' qabel, jew ta' wara li ġejja. Sena ta' qabel kien hemm Eurovision, ta' wara li ġejja ma nafux sejġri, ta' qabel inti ma tarts ma tafdina għal Xarabank biss, imma exclusive. Da da ba da da deep da dee ba doo da da ba da ba doo da ba da deep da ba doo da ba da ba doo da. Bewsa tal-good luck għal-qabel Hello, I love you, won't you tell me your name?